Sundlaugin í Keflavík á sér langa og merka sögu. Hún var tekin í notkun sem útilaug árið 1939 og þótti þá mikil bylting fyrir kauptúnið Keflavík. Byggt var yfir laugina eftir teikningum frá húsameistaranum sjálfum, Guðjóni Samúelssyni, árið 1950. Þar lærðu þúsundir suðunjásermanna að synda á sínum tíma, en allir starfsemi var hætt í sundlauginni árið 2006. Nú húsnæðið til sölu og óvíst afdrif þessa sögufræga hús. Þegar mig Gullöfur, það ekki hverju degi sem að sögufræg sundlaug kemur inn á, reykur inn á borð til ykkar, fasteignasala? Nei, það sjálfgeft og Landsbankinn, hann eignaði þetta hús fyrir nokkrum ára síðan og enginn hefur sýnt þessu áhuga fyrir inn allt innur núna. Já, okkur þetta var það sé, bara svona núna nýlega. Já, það ekki bara umræðan í bæjarfélaginu, varandi að fjarlæga hús og fara að byggja eitthvað. Húsinu fyrir eða menn vilja fá okkar nýtt. Það bæði þeir sem náttúrulega eru þarna fyrir, þeir vilja náttúrulega vera áfram og gera þetta eitthvað hugulegt. Svo hafa menn komið þarna, listamenn hafa sýnt þessu áhuga, varandi að breyta sig í einhvers konar vinnustofur eða eitthvað fleiri. Og áður fyrir eða svona fyrir 2006 þegar hrunið var, þá var einhver byggingarverktaki í Reykjavík sem átti það og þannig ætlaði sér að rífa það bara. Já, hvað finnst þér persónulega svona, var ekki svolítið seint að sjá þetta hús fjúka í burtu? Jú, mér finnst það, ég náttúrulega er einn af þessum sem að lærði sund þarna og fleira og mér finnst þetta bara rosalega fallegt hús sem að ætti að fá að standa. Mér finnst það bærinn ætti að halda þessu kaupana. Og hérna séðan þetta til og gerir þetta hugulegt utan aftur. Setur þetta upprunni torf og svo að því að búið að klæða svona, og búið að byggja við heituboltana þá svona átta menn sig ekki á vergildunni eða hvað þetta merkilegt hús sko. Keflvíkingar lærðu fyrst að synda í grófinni þar sem nú smábátahöfnin. Nýja sundlaugin þótti algjör bylting á sínum tíma. Staðsetning hennar vekur kannski furðu í dag en ástæðan góð og gild. Hún er staðsett hérna vegna þess að það var ekki hvorki holræsi né vatnsveitur í Keflavík og hún er byggð hérna vegna þess að hérna það stutt í sjóinn bæði til að hérna út af frárennsli og eins var hérna hægt að dæla hérna bara sjó upp í laugina. Hér var bara sjór í lauginni og svo var hérna kyndiklefi niðri og það var tekið svona mesta kulið af sjónum. Það var alls ekkit neitt heitt. Hvernig fannst þér svona minningar af lauginni? Hvernig var bæjarbragurinn einhvern veginn þegar þetta kom? Það keflingingar eignuðust þessa sundlu? Já, ég held að það hafi nú bara þótt upplifting en það var hún vel sótt. En svo tótti þetta líka mjög gott út af því að fólk gat komið hérna og bóstarlega baða sig. Því að þá var engi bað aðstaða í heimahúsum eða mjög fáum stöðum. Þetta var komið út í það sko að hitt var bara alls ekki nóg sko. Þá var farið að byggja hérna yfir þetta og það þótti mikið mannvirki og bærin tók þessu, það var því lauginni var aðvend til bæjarins sko og bærin rak það eftir þetta. En þetta hafði mikla þýðingu fyrir bæjarfélagið. Eins og svo margir keflingingar þá lærði Hafsteinn Ingibergsson að synda í gömlu sundlauginni í Keflavík. Hann var svo síðar forstöðumaður sundlaugarinnar síðustu 9 árin sem hún var starfrækt. Undir það síðasta var einungis skólasund, sundæfingar og vatnaleikvimi fyrir eldri borgara í húsinu. Það var svolítið skrítið tímar að leggja þetta mannvirki niður. Þetta náttúrulega sögu frækt hús og en við vorum náttúrulega komið svolítið glæsilega aðstöðu hérna að það var kannski bara þetta var orðið barsins tíma þetta hús. Hafsteinn rifjar upp að árið 2007 var haldin myndlistasýningi sundhöllinni á Ljósanótt. Og þeir sem komu þarna á myndlistasýninguna voru flestir að skoða húsi sjálft. Þeir voru kannski að skoðu myndlistasýningun í leiðinni en þeir komu þarna sérstaklega til að skoða húsið og það segir manni svolítið það að þetta hús hefur svona áttu rosalega mikla minningar hjá keflingingum sérstaklega.
fólk var bara hann athuga hvar það stakk sér, það var að stinga sér úr glugganum og af handriðinu og svona og það var að máta þetta og trúði ég varla að það hefði gert þetta og svona og hún var náttúrulega sérstaklega djúpi sér laug þannig að fólk kafaði rosa mikið þarna og það var bara gaman að fylgjast með fólkinu þegar að koma inn og var að skoða og flísarnar í klefunum voru svolítið svona sérstakar, svona köflóttar flísar Svörtu og hvítu þarna og fólk var að rifja upp margar sögur þarna þetta var Já, þetta svolítið ennþá í upprunalegu horfi bæði flísarnar og búnings hérna bílinn sko Já, þetta allt meira og minna upprunalegt þarna sko og afgreiðslan og þetta, þetta er þetta gamla lúkka á þessu sem við vildum ekkit breyta, við vildum ekkit taka þetta neitt út, þetta stóðst alveg tímastönd. Þetta svona, já, það það bara, þetta er svona, þar sem að bara fólk lærði að synda á æsku minningar þarna og það svona einhvern veginn, það skemmtilegur andi í þessu húsi. Já, myndirðu sjá eftir húsinu, eru það rifi? Já, það myndi ég gera. Hvað myndirðu sjá fyrir þeirra gæti einmitt verið þannig? Ef við myndum halda því einhvern veginn Já, til dæmis eins og þetta, íþrótta minnja safnið eitthvað, að gera þetta eitthvað. Það er því bara... Já, það er því smá sjóna sýttir það. Já, og ég hugsa að það íþrótta minnja safnið myndi koma þannig að það er því rosa mikið af fólki sem myndi koma þannig til þess að skoða húsi sjálft. Það er ákveðið svona saga í þessu húsi sem að fólk myndi koma og skoða. En það var mikið partistand helga. Þá mættu allir sem voru á djamminu niður í bæ Já. Í nýju heitupottana sem var nýbúið að byggja Já. Við sundlauna og það var stundum erfitt. Og það voru náttúrulega allir í leyfisleysi? Þar voru allir í leyfisleysi. En sko 40 árum seinna finnst mér þetta pínu hlægilegt. En mér fannst þetta ekki hlægilegt því ég var að mæta í vinnuna og hitta sko einu sinni kom ég í vinnuna og þá var einn bara sofandi inn í búningsklefa svona bara, já Fengið sér aðeins og mikið neðri Já, fengið sér aðeins og mikið og svo kom ég einu sinni og þá opnaði mig lyklinu mínum og þá fekk ég bara hurðin í fangið og það var ýmislegt brallað af unga liðinu sem var að djáminu þetta var ótrúlega skemmtilegt Þetta var skemmtilegi tímar nema ein versta minningi var svo þegar að Því ég var að labba nýr í bæ í 18 ára gömul stelpa og var köllu kettlingin í sundlauginu á krökkunum nýr í bæ. Það var sem er eiginlega ekkert rosalega skemmtilegt. En þetta bara er svona og sýnir manni hvernig krakkarnir hugsa. Mér fannst þetta æðislegt hús og ég það má alls ekki fara að rífa þetta fyrir ykkur hótel eða við erum að varðveita þetta. Við erum að gera eitthvað, ég með alveg alls konar uppbyggingur. Gera þetta eitthvað íþrótta sundhöll. Sem við getum varðveitt allar íþróttaminningarnar okkur frá Reykjanesbæ.